يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام. Lakèn bâ'na, yu. Bâh, abit, Beb. Bâh. Yâ, mon abit, jhâ' noro' bhâjâng, bhâjâng dhibi' neng bengkona. Allahumma shalli ala Muhammad. Bhâjâng ka'dinto penting, Pak, bhâjâng jamaah. Abdhina ghellâ' mokka' situs Habib Umar, di taon ini Habib Umar mèrri' wasiat tello', Pak. Tegghu' ma'lè barokah, ghâbây sangona sampèyan odi' ghi. Tello' wasiatta Habib Umar. Sè partama, sholat jamaah. Angghep sholat jamaah ka'rowa termasuk daripada perkara yang wajib. Jhâ' lopot dâri sholat jamaah. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto tidak pernah meninggalkan sholat jamaah. Sholat jamaah, Pak, sènga'. Ta' osa èterrangngaghi, anu bhâi. Nomer dua, sodako. Sodako nèka penting. Jhâ' lopot dâri sodako. Walaupun sakonè'. Sodako, Bu, jhâ' lopot. Sodako nèka dhâbuna Habib Umar, masemma' sampèyan paghi' neng arè kiamat. Èberri'na pajung, paghi' neng arè kiamat, bâdâ orèng sè bâdâ terop panèka. Kan sajengkal matahari, kapanasan. Bâdâ terop tolèsna orèng sè lebur sodako, sè ollè maso'. Ollè naongan dâri Allah. Bân jhughân nolak bâlâ. Bâdâ carèta, Pak. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, Siti Aisyah ka'dinto andi' pembantu. Malaèkat Jibril entar ka Ghustè Kanjeng Nabi, adhâbu, "Kabâlâ ka Aisyah, pembantu tokang tana', tokang tana' soro, anu, soro ambuin. Anapa? Arowa ahli neraka, penduduk neraka ka'ro, soro ngolè." Siti Aisyah èdhâbuin, "Aisyah," dhâbuna Jibril, "pembantuna kakè soro preman, arowa penduduk neraka." Akhirnya Siti Aisyah ta' nyaman, "Dâ' remma sè ngoca' sè rèng ghi' buru bârâmpa jhâm alako neng dinna' rèya." Akhirnya bi' Siti Aisyah èberri' apa nyamana korma tello'an. Ka'dinto kan lambâ' kakanan sè palèng nyaman nèka korma. Ka'dinto, anu, abdhina alhamdulillah pon sehat ka'dinto, pola ajunan abâli kadâ', bilâ lan-bilân ècellok polè mon abdhina bhuto, cokop, Bu, ca' pon kèlem, bhunten cokop ka'dinto. Oh, èngghi pon, èberri' tello'an èkakan. Toro' tengnga jhâlân, toju', akhirnya napa? Ding èkakan, karè saparo. Bâdâ orèng ta-mènta. Bâdâ orèng ta-mènta, "Bu, lapar, Bu." Karè saparo marè kèkkè', "Ta' ponapa, ghulâ lapar." Èngghi ngèrèng mon kasokan, èkakan saparo korma ka'dinto. Marè ka'dinto, Malaèkat Jibril langsung dâteng ka Ghustè Kanjeng Nabi, "Alhiqi, soro nabâng pembantu ka'rowa, arowa sudah menjadi penduduk surga." Ècellok, marè ka'dissa' napa? Subhanallah. Maso' polè lako, Siti Aisyah ngejjhit, atanya ka Ghustè Kanjeng Nabi, "Ghustè, ma' cè' ceppetta obâ?" Èngghi, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Ittaqin nara walau bisyiqqi tamrah." Jaga diri kamu dari api neraka, walaupun dengan sodako secuil korma. La jârèya carètana. Mangkana, jhâ' lopot dâri sodako. Èngghi, bân arè jhâ' lopot dâri sodako sampèyan mon terro salamet. Sè nomer tello' wasiatta Habib Umar, pabânnya' sholawat. Pabânnya' sholawat. Ghuru sè palèng mapan ghi panèka sholawat ka'dinto. Orèng mon bânnya' sholawat, èghiring bi' Allah, nemmowaghi orèng sè bisa adidik atèna sampèyan madâpa' ka Allah, madâpa' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad. Sholat jamaah, èdingngaghi. Bâdâ orèng, adhu, ko' cè' lanjhâng ko' ceramah. Dâ' remma, ta' ponapa ka'dinto. Yo, yo, lanjut. Ronde kedua rè la. Allahumma shalli ala Muhammad. Èdingngaghi, bâdâ sèttong santrè, santrè ka'dinto aghâbây maènan. Dimma masa' ghun ngangka' dhiyâ, pas dhâddhi kèbân. Memang hadis Nabi mengatakan, siapa orang yang mengangkat kepalanya sebelum imam mengangkat, ditakutkan Allah akan merubah mukanya dengan muka binatang. Dhâbuna ulama, sebagian mengatakan itu nanti di hari kiamat. Sebagian mengatakan, yumkin fid dunya. Dan terjadi pada zaman itu, bâdâ santrè, mon imam ghi' ta' ngangka', bâ, engko' ngangka' kadâ'. Èangka' kadâ'. Akhirnya napa? Dingangka' mowana langsung dhâddhi mowa cèlèng. Mowa apa? Mowa akhèrat. Nèka santrè notokaghi nyantrè, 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 takèr dhâddhi kèyaè. Ding dhâddhi kèyaè nèka angghuy cadar. Angghuy napa? Kèyaèna angghuy cadar, angghuy cadar. Santrèna ngajhi 15 taon, dâteng ka kèyaèna, "Abdhina haddhâmma ajunan ka'dinto, Kèyaè. Masa' ta' bisa ngolatè sowarghâna ajunan 15 taon abdhina?" "Ella, Cong, cokop, Cong." "Bhunten, Kèyaè, terro ngolatna, Kèyaè." "Ampon, Cong." "Ella, Cong." Bhunten, Kèyaè. Ongghuwân, Bâncong, èngghi, Kè. Sungguh, sungguh. Dârmatèya, dârmatèya bâ'na. Allahumma shalli ala Muhammad. Akhirnya napa? Èbukka' mowana kèyaè ka'dinto, mowa cèlèng, ngejjhit santrè. Waduh! Mangane ka kèyaè. Dhâbuna napa? Dhâbuna kèyaè, "Jhâ' mè-remmè, Cong. Engko' ka'arèka èobâ ka'dinto ghârâ-ghârâna sèttong. Engko' ngarèmèyaghi sunnana Ghustè Kanjeng Nabi, sè nyamana ngangka' cèthak sebelum imam. Mangkana jhâ' ngarèmèyaghi sunnana Ghustè Kanjeng Nabi." Pon, sebelum ètotop ceramah abdhina, èberri'na tello' resep anapa orèng korang ajhâr ka aghâma. Anapa orèng ma' korang ajhâr ka aghâma? Anapa orèng ma' ghâbây maènan aghâma? Dât-ngodâtan terro viral. Terro viral, kèng dât-ngodâtan mangkèn ka'dinto aghâbây maènan aghâma. Bu, mon terro viral nèka, terro viral, kèyaè, santrè, mon terro viral ka'dinto duwâ' carana. Habib Ali Al-Habsyi ka'dinto viral sampai sekarang sebab dua. Anèka sè ghâbây Habib Ali Habsyi terkenal di setiap zaman. Dua penyebab, Pak. Bânnè nyelennè. Mon rèng mangkèn nèka ngala' jalan pintas terro terkenal. Pajhât dhâbuna para ulama lambâ' ka'dinto, "Khalif tu'raf." Nyelennè kakè terkenal. Mangkana neng attas mangkèn karo neng Jakarta, bânnya' orèng colo'na nyelennè. Abhândhingngaghi Ghustè Kanjeng Nabi, korang ajhâr ka Ghustè Kanjeng Nabi, nyalè kèyaè, nyalè habaib, nyalè cadar, nyalè nèka, anèka sènga'. Korang ajhâr ka aghâma. Mon terro terkenal duwâ' resep, Pak. Bâ, anèka ta' èocol mangkèn, kèn. Mon èonjhâng polè èocola. Bâ, iyâ, mon mangkèn kabbhi. Ta' ngonjhâng polè Habib Ali. Pon, simpen. Caranya viral, simpen. Sampèyan kepengin terkenal, tapi di Allah yang buat Anda sè ngangka' sampèyan kekal. Orèng mon Allah sè ngangka', ta' kèra bisa èpatoron bi' manossa. Kèng mon manossa sè ngangka', manossa dhibi' sè bhâkal matoron. Lambâ' èpuja-puja, mangkèn èhina-hina. Èngghi ta' èngghi? Kèng mon Allah sè ngangka', ta' kèra bisa èpatoron. Èdingngaghi. Mon terro viral, duwâ', kodhu ngonjhâng polè. Pon. Apa sebabba orèng korang ajhâr ka aghâma? Ana'na sampèyan kadhâng maènan aghâma. Maènan aghâma èghâbây maènan, sebabba bâdâ tello'. Orèng korang ajhâr ka aghâma, sebabba bâdâ sèttong. Apa sè partama? Budhu. Budhu. Orèng sè korang ajhâr ka aghâma, orèng budhu. Mon ta' budhu, ta' kèra korang ajhâr ka aghâma. Ta' kèra, ta' onèng bahayana. Mangkana ghulâ pessen, kaidah lisan, jhilâ, mon terro salamet, sèttong kaidahna. Kaidah berbicara itu satu, tata krama berbicara itu satu. Apa? Ta'allam summa takallam. Belajar buru acaca. Saporana, ghulâ ngutip sakonè' sè mangkèn viral. Lebih berjasa mana Nabi daripada Bung Karno? Èngghi, èngghi. Dijawab, anèka perbandingan sudah tidak sah. Mon antara aèng karo apa nyamana, bimbang antara duwâ' ka'dinto, sala sèttongnga kodhu bânnè najis. Mon sèttongnga aèng najis ongghuwân, ya ta' bisa. Ghustè Kanjeng Nabi, apa nyamana, èbhândhingngaghi bi' bâto. Larangan dimma? Sello'en Habib ambi' bâto. Sè mapadâ rè sè gubluk. Nyarè perbandingan tidak kelasnya. Kan sanèka. Anèka permata, ngènè ka. Hayo hadirin. Arèya apa rè? Lengkeng manis. Bi' bâto sè ta' manis. Larangan kamma. Sè èparèksa nèka sè acaca. Anèka, arèya 20 juta rè. Arè mon èghâbâli ka lengkeng, bâ'na bânnè mandi bola, mandi lengkeng bâ'na, iyâ, iyâ. Èngghi, èngghi. Yang buat perbandingan yang goblok. Oh. Èngghi, èngghi. Nabi dibandingkan sama Bung Karno. Nggak usah dibahas. Ini sudah salah, cara membandingkannya sudah salah. Tapi saya mau mengingatkan, takut sampean kebawa. Pak, Indonesia kalau tanpa jasa Rasulullah ta' merdeka, Pak. Bung Karno pada waktu itu nggak kuat ngelawan Belanda, Pak. Ta' kellar, Pak. Dâteng ka habaib, dâteng ka para kiyaè neng Jhâbâ ka'dinto. Èentarè, ècabisin para kiyaè, nyo'on tolong kiyaè, pakalowar santrèna. Tadâ' mangkèn sè nyalamettaghi mon ta' kèng santrè ka'dinto, kiyaè. Onèng Bung Karno. Jhâ' mon orèng perjuang èpakon bi' ghuru, laèn bi' èpakon bi' presiden. Kepala dhisa bi' kiyaè sè nyoro, laèn. Empèyan èsoro kepala dhisa. "Jong, anu, Jong, long-tolongè dhisa, Jong." Ngoca', "Bâri' roko'." Adâ'. Kèng mon kiyaè ngoca', "Jong, kala'aghi anu, Jong, mellèyaghi bakso, Jong." Èngghi, kiyaè. "Ya, obângnga, Jong." Èberri' obâng 2.000, baksona 7.000. Dâremma? Èmellèyaghi, Pak. Ngoca', "Ghi, korang." "Enten, ka'dinto, ghi." "Buh, mano, Jong?" "Èngghi, ka'dinto sè saè." "Ta' korang, Jong?" "Bhunten, cokop, barokah ka'dinto, ghi." Arèya sè ghâbây Indonesia mennang ka'dinto. Bâkto ka'dissa' Pak Karno bân sè laènna rapat, bagaimana cara merdekakan Indonesia? Nggak bisa. Ini harus ada kekuatan batin yang bisa melawan walaupun kita pakai senjata, cuman senjata tajam atau bambu runcing. Dâremma? Ngeluarraghi fatwa kiyaè yang namanya revolusi jihad. Jika tidak ada revolusi jihad, nggak bisa menang. Ta' andi' tentara. Santrè èpakon bi' anu, kepala dhisa. "Jong, perang, Jong." "Engko' andi' binè, Pak Tenggi." "Hi, ngodâ. Kakè la perang. Mon bâ'na matè, èkabinna binèna bâ'na." "Èngghi, Tenggi." Kèng mon kiyaè sè makon, "Jong, perang, Jong. Jihad, Jong." Atanya ka kiyaè, "Kè, ta' langkong ka'dinto ollè sowarghâ napa bhunten?" "Sowarghâ, Jong." "Siap. Ta' mèkkèr binè." "Bhunten, Kèyaè." "Arapa?" "Ngetteng-ngetteng binè, Kèyaè." Ghulâ segghut adhâbu, ghulâ segghut adhâbu. Di dhâbuna ulama, makruh kabin bi' orèng parèng raddhin. Tanya ka kiyaè sini. Jhâ' sia-sia. Boh, ampon. Makruh kabin bi' orèng sè palèng raddhin sadhisa. Anapa? Kajhubâ'na orèng raddhin bâdâ duwâ'. Sèttong lètèr bi' sombong. Anèka kajhubâ'na orèng palèng raddhin. Mangkana, mon bâdâ orèng palèng raddhin sadhisa, jangan dinikahi, makruh. Anapa? Lètèr bi' sombong. Pangajiân. Toju' kepanasan, huh. Nggak level pengajian kayak gini, nggak ada AC-nya gitu loh. Apa lo sekuni? Romat dakocan ro, ya. Lètèr, Pak. Èsoro, anu, aghuring tempe. Duh. Èsoro ngèrès bhâbâng. Duh, nggak bisa aku deh kayak gini. Mangkana jhâ' kabin bi' rèng raddhin. Arapa? Lètèr bân sombong. Nomor dua apa? Kajhubâ'na orèng raddhin ka'dinto banyak èlèrèk orèng, dhâbuna ulama. Mangkana makruh menikahi daripada apa? Perempuan yang paling cantik satu desa. Anapa? Polana ka'rowa èlèrèk orèng, sampèyan ajhâlân bi' binèna èlèrèk. Wah, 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 wah. Bu, padâ remma bhâi mon bâdâ orèng raddhin sadhisa ka'dinto, palèng raddhin, tadâ' sè ngabinin. Bâdâ, Pak. Mon bâdâ orèng raddhin sadhisa, jhâ' èkabin makruh. Sapa sè ngabinin? Bâgi ka kiyaè otabâ ka habib. Lah. Huhui. Mon binè kiyaè, bângal alèrèk orèng. Bângal alèrèk. Nondu. He, rèng raddhin, jhâ' mèlè kecuali Habib. Wah. Apa, apa, Jan? Apa, Jan? Dimma bengkona, dimma bengkona? Èdingngaghi, Pak, saporana, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana binè yo romat kiyaè, Pak. Mangkana binèna kiyaè ka'rowa din-raddhin, Pak. Terkadang binèna kiyaè dhing partama kabin ta' raddhin. Anapa ma' raddhin? Romat. Aromat. Tugas binèna kiyaè ngala'aghi kopi, adhândhân ka kamar. Binèna Kè Zainur ka'dinto. Ghâbâyaghi kopi, narèma tamoy, ka kamar. Mon binèna bâ'na kan multifungsi. Binè pakon sasessa. Macol. Akhèrra tanangnga nga' aspal. Lagi-lagi, Bu. Cocok. Cè' nèser, Bu. Mènta binèna bâ'na raddhin èpangakan tahu tempe. Congo' binèna bâ'na apa anowan neng man-dimman. Jhâ' rèng ngakan tahu bi' tempe. Oh, latèn binèna kèyaè bi' habaib raddhin. Mulus. Bherri' pèssè. Mon bâ'na bi' lakèna ghun bherri' kèli. Nga' tembo'na madrasah, wah. Bellis engko'. Molè la, molè la, kana'. Malem, malem, kana'. Ta' jâgâ sok. Korang. Waduh, engko' korang ghi. Aduh. Kah. Paya alako rè, Pak. Terrossaghi, na. Bon. Duh. Èdingngaghi, anèka orèng korang ajhâr ka aghâma ka'dinto sè partama adalah budhu. Rèng budhu. Aro rèng-orèng sè maèn aghâma demi terkenal, dia pakai nama agama buat mainan agama biar banyak yang lihat. Anèka napa? Anèka budhu. Acaca karebbhâ dhibi', budhu. Budhu. Mangkana, alhamdulillah, Pak, bâdâna kèyaè ka'dinto, bâdâ revolusi jihad. Bung Karno ka'dinto bânnya' kennalna para habaib, Pak. Bânnya' kennalna para kèyaè. Dhâddhi Indonesia ka'dinto. Pas ngoca' abhândhingngaghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Mon sobung Wali Songo Indonesia ka'dinto. Mon sobung para kèyaè ka'dinto. Ta' dhâddhi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Èjhâjhâ terros, Pak. Kakowadhân Islam sè ngowataghi, Pak. Èngghi masyarakat ka'dinto siap matè. Mangkana, ta'allam summa takallam. Belajar buru acaca. Arowa acaca ta' belajar. Dhâddhi mèntana èolèkkaghi bujâ cabbhi, èropaghi kacolo'en. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer dua, èsingkat bi' kaulâ. Apa sè ghâbây orèng ka'dinto korang ajhâr ka aghâma? Sè ghâbây maènan aghâma? Sè nomer dua adalah angko. Hawa nafsu sè angko. Ta' endâ' ngarasa sala. Angko napso, terro ollè jabatan, terro ollè pèssè, pilpres la marè, ta' ollè pèssè mangkèn orèng ka'rowa. Sehingga kodhu èonjhâng sè nyamana TV-TV nèka nyellennè. Mangkana artis-artis rowa kan bâdâ ghi kelanjutan silet, setajam silet, apa jhân rowa? Kenapa artis-artis itu selalu ini tukaran sama ini, ini selingkuh sama ini, ini nempeleng ini? Itu kalau sudah mulai nggak payu. Kalau sudah mulai nggak payu, mereka membuat kasus. Apa? Oh, terjadi seperti ini. Penangkapan waktu, anu, selingkuh, penangkapan, terkenal, dipanggil TV-TV, ollè pèssè, boleh. Itu cara mereka untuk nyarè pèssè. Lha rèya iyâ kèya. Ma' lè èonjhâng bi' TV nèka, TV nèka, angoca' sè cellennè. Kenapa? Napso. Terro èangka' ngarowa ma' lè dhâddhi dewan nèka, pemimpin nèka, bagian nèka, dhâri hawa napso, ta' onèng jhâ' pon bahayana mon aghâjâ' bi' aghâma, èberri' fitnah bân adhâb sè peddhi. Èsingkat bân kaulâ saèstona bâdâ carètana, kèng ta' èocol bi' kaulâ dâteng. Sè nomer tello', apa sè ghâbây orèng korang ajhâr ka aghâma? Sè ghâbây korang ajhâr ka aghâma adalah sala akanca. Sala akan Bung Karno, Pak. Eppa'en ka'rowa rèng binè', Bung Karno kancana kèyaè. Habib Ali Kuitang bân sè laèn kancana Bung Karno. Para kèyaè-kèyaè pendiri NU kancana Bung Karno. Longghu bi' Bung Karno, kancana para habaib, kancana para kèyaè, Bung Karno teppa'. Kèng ana'en ta' toju', toju' bi' liberal, toju' bi' orèng-orèng sè ta' teppa', rosak, Pak. "Anil mar'i la tasal, fasal an qarinihi." Orèng nèka ta' osa ètanya kancana sapa. "Al mar'u ala dini khalilihi." Orang tergantung agama temannya. Ana'en presiden mon sala kanca lobâr ngarowa bântana ta' teppa' sakalè. Kèng odi' arowa sè nyamana Bung Karno ngala' ngènjhâm arèna rèng Madhurâ, èsembelli ana'na dus-nodusin ka eppa' rèya. Èngghi ta' èngghi? Anapa ma' nga' nèka? Polana sala akanca. Pottrana para kèyaè nèka. Pottrana para kèyaè. Mon sala akanca, lobâr, Pak. Pottrana Habib, ana'na Habib. Ta' èdidik bi' rèng towana. Èpasala akanca, lobâr. Ana'na Habib sala akanca, lobâr. Ana'na kèyaè sala akanca, lobâr. Duh, pas ana'na bâ'na sala akanca. Wes, hewes, hewes, bablas. Anakmu. Allahumma shalli Muhammad. Pon, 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 marè la, marè la, paya kok la. Abu! 2 jam kok. Korang? Onjhâng polè, onjhâng polè, onjhâng polè. Èterrossaghi ghi? Èterrossaghina? Insyaallah èterrossaghina taon dâteng mon èonjhâng polè. Malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat. Amin, Allahumma amin. Ngèrèng sebelum ètotop, èberri'na pertanyaan sè bisa jawab, èberri'na hadiah. Allahumma shalli Muhammad. Mic, siapaghi mic? Tolong panitia. Jhâjhân, Beb, Beb. Buwâ, buwâ korang, Beb. Buwâ korang, buwâ. Pon, pon, agung nèmpèyan karo barokah. Bâkta palèman. Pèrèng apa bâli, Kè? Pertanyaan pertama, sebutkan. Sè bisa jawab angka' tanang, sè ètoding ajawab. Sè ta' ètoding ta' osa ter-maleter ajawab. Sebelum soal selesai dilarang mengangkat tangan. Sè ngangka' tanang kaadâ' ta' ètoding makè la ngangka' soko duwâ'. Sebutkan. Siap, mic? Bâdâ sè manjheng, Tung. Panitia manjheng, Tung. Sebutkan. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sè bisa jawab, angka' tanang. Bâdâ tello' wasiatta Habib Umar untuk tahun ini. Sapa sè bisa? Cè', angka' tanang patèngghi. Angka' tanang patèngghi, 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 angka' tanang patèngghi. Coba deh, dah. Iya. Ben, maju. Maju. Maju, Kang. Èbitong tello' ta' neggu' mic, gagal. Satu, dua, dua setengah, dua seperempat. Sè rasmana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zainuddin. Bendin. Bârâmpa pottrana? Dua. Santa' bâgiyâ, Bendin. Apa jawabna, Din? Èngghi panèka berjamaah, nomor dua sedekah, nomor tello' banyak sholawat. Ya, betul. Allahumma shalli ala Muhammad. Malar moghâ barokah rejekkèna, barokah kajhât, selamat dunya akhirat, sehat wal afiat. Al-Fatihah. Ya, Din. Pertanyaan kedua, sebutkan. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Apa istimewana daripada sè ghâbây molja Kota Tarim? Aro sè pertama. Sè nomor dua, dan siapakah gubernur Kota Tarim, Kota Yaman pada waktu itu? Sapa sè bisa? Bingung kok. Itulah lelaki bingung ketika harus memilih. Terrona ta' èpilih, èkala' kabbhi la. Allahumma shalli Muhammad. Sè palèng tèngghi tanangnga ètoding bi' kaulâ. Sè palèng cerempè' èpèlè bi' kaulâ. Coba, Ibu. Mari, mari jawab dulu. Tadi belum jawab. Ya. Sèra, sèra mana? Hanatin. Mbak Andi. Ana', Di, ana'na bârâmpa, Di? Sèttong. Ta' santa', Di. Apa jawabna, Di? Nomer sèttong, mudah-mudahan Allah memakmurkan kota Sapa gubernurra? Zaid bin Labid. Zaid. Salah! Ziyad bin Labid. Ziyad bin Labid. Sapa? Ziyad bin Labid. Sapa? Ziyad. Ziyad bin Labid. Sapa? Bin Labid. Sapa nyamana? Ziyad bin Labid. Ya, betul. Apa keistimewaanna? Arapa kota Tarim ka'dinto istimewa? Anapa sababba? Satu. Dua. Karena Sayyidina Abu Bakar. Do'ana Sayyidina Abu Bakar. Iya, apa do'ana? Nomer sèttong, mudah-mudahan Allah memakmurkan kota Tarim. Nomer dua, mudah-mudahan Allah memperbanyak air. Nomer tello', mudah-mudahan Allah menumbuhkan wali seperti tumbuhnya rumput. Bhender, kadhâ' bhender. Ta' bhender, ghi. Apa nomer sèttong? Ai. Nomer sèttong, mudah-mudahan Allah memakmurkan kota Tarim. Nomer dua. Nomer dua, mudah-mudahan Allah memperbanyak air. Nomer tello', mudah-mudahan Allah menumbuhkan wali seperti tumbuhnya rumput. Nomer dua apa? Mudah-mudahan Allah memperbanyak air. Nomer sèttong apa? Mudah-mudahan Allah memakmurkan kota Tarim. Nomor tiga? Nomor tiga, mudah-mudahan Allah menumbuhkan wali seperti tumbuhnya rumput. Sapa gubernurra? Ziyad bin Labid. Hah? Ziyad bin Labid. Hah? Ziyad bin Labid. Ya, betul. Aèng dimma aèng, aèng? Aèng tadâ'. Malar moghâ barokah, dhâri binè' sè solehah, rejekkèna barokah, omorra barokah, tekka hajat salamet dhunnya akhèrat, sehat wal afiat. Hadhihi niyah wa kullu niyatin shalih, jalibatan li kulli khairin, dafi'atan li kulli syarr, kama nawa salafuna shalih. Hadhihi niyah wa kullu niyatin shalih, jalibatan li kulli khair, dafi'atan li kulli syarr, wa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Dimma adâ' aèng? Butol. Na', maju, Bing. Cepet. Adâ' sè ghi' ta' ènom, ènom kabbhi. Ya. Dimma aèng adâ'? Sènga' sè tegghu' attassa. Marè ènom. Ampon. Enga' kembiyân binèna orèng. Malar moghâ barokah rejekkèna, barokah tekka hajat salamet dhunnya akhèrat, sehat wal afiat. Malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat, ghi. Malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat, ghi. Adu'a, malar moghâ barokah, malar moghâ sè hadir sadhâjâ tekka hajat salamet dhunnya akhèrat, sehat wal afiat. Malar moghâ sè hadir sadhâjâ ka'dinto tekka hajat salamet dhunnya akhèrat. Apa, Bing? Bu mentok ka sino. Ngèrèng lagghu, ghi. Ghi, mator so'on. Malar moghâ barokah. Adu'a, angka' tanang, ghi. Malar moghâ barokah. Atolèyan, ghi. Lagghu. Adu'a, ghi. Èsoro Habib. Malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat. Allahumma shalli ala Muhammad. Tako' nangès dhâggi', Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngèrèng adu'a, malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat, malar moghâ sè dâteng ka ka'dinto tekka hajat. Oh iyâ, karè siwak. Kèng bâktona pon ta' cokop, pertemuan. Apa mènta siwak polè, Pan? Ma' èkala kabbhi. Malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat, sehat walafiat, tekka hajhât salamet dhunnya akhèrat. Sè dâteng ka ka'dinto, sè nyombhâng, sè ngator acara ka'dinto, para panitia sadhâjâ, ngagungngaghi Ghustè Kanjeng Nabi. Malar moghâ pagghi' neng arè kiamat èagungngaghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan di hati kita ada daripada rasa pengagungan kepada Rasulullah, andi' ana' poto sè soleh soleha, sehat walafiat, rejekkèna barokah, omorra barokah, tekka hajhât salamet dhunnya akhèrat. Al-Fatihah. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ربنا آتنا. Abu Salim, Salim Jali, Wali. Al-Fatihah. Ka'dinto sè bisa abdhina atorraghi. Nyo'on pangapora, abdhina salamet takèr 2 jam satengnga ka'dinto. Nyo'on pangapora, èngghi, nyo'on pangapora sè rajâ, mudah-mudahan membawa barokah, membawa manfaat. Malar moghâ salamet dhunnya akhèrat, bisa tapangghi polè dalam keadaan sehat walafiat. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.